Шьыжьнаҵы Ҷлоу ақыҭа ахаҿра аиӷьтәразы аусурақәа рхы рыладырхәырц идәылҵыз ақыҭанхаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷҩымызт. Ақыҭа ушаабжьалалак аусурақәа шымҩаԥысуаз убарҭан, аҿарацәа инадыркны абыргцәа рҟынӡа досу излаилшоз ала илагала ҟаиҵон, имч зықәхоз аусқәа наигӡон. Ақыҭа абыргцәа инаркны абра зегьы ҳаилагылоуп аҿарацәа. Аибашьраан џьабаа збаз аҷкәынцәа, абыргцәа. Зегьы абра ҳаилагыланы ҳқыҭа иахәа ҟаҳҵоит, акахьы ҳкылсындаз ҳәа. Ҳаргьы ҳаҵашьыцны егьырҭ ақыҭақәагьы ак ҟарҵауан анцәа иҳәа. Амҩа бзиа ҳақәлаат, пату еиқәаҳҵаат, агәыблра ҟалаат, пату еиқәҵара ҟалаат, абри ауп иҟоу аԥсуара, уаҳа акгьы ыҟаӡам. Ақыҭа аиҳабы ҳивагыланы иҳалшо ахәыҷы ҟаҳҵоит. Агәамсам аидкылара, абӷьыжә аԥссара, аҳаскьын архра, аҵиаақәа рхыффара, ажәакала, ирацәоуп анхацәа ари амш азы инарыгӡаз аусқәа. Аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаҳгоз маҷк рус шеилаҳархозгьы, аилыргара иаҿны иаҳбоз агәыԥқәа рҿы ҳаангыланы, рнапы злаку аусқәа еилаҳкаауан. Акультура аҩны акәша-мыкәша, амузеи, акультура аҩны аусура ицо зегьы аҿар иҵегь иаднаԥхьаларц апорядокқәа рыҟаҵара ҳҭахуп. Ҳаргьы даара ҳгәызыҳәеит ҳқыҭа хада иҳадиҵаз. Иахьа аус ҳауеит, ара акультура аус зуа ҳаиднакылоит 11-ҩык ауаа, рызегьы акака-акака абас ишыжәбо иаҿуп. Ақыҭа аҟны ацхыраара зегьы бзиа ҳбоит. Нас уи араион аҿгьы еснагь ирҳәоит, араион ахада еснагь убри дацклаԥшуеит. Ҳара ари ҵыԥх иаҳцәыбжьахеит, нас ари ачымазарақәагьы рыхҟьаны, мамзар ҳара есышықәсагь ҳаизаны абас иахьа ишыжәбо еиԥш абас аусқәа мҩаԥаҳгоит. Аҵлақәа ҳаршәоит, уи нас ара иаҳшәуеит, иара ажәытәтәигьы ижәбоит, нас абра аҵлақәа ҳаршәуеит, ицҳархаауеит, егьиуеит, абра акәша-мыкәша ҳамч зықәхо зегьы, нас ара ҟәрышь дук зҭахым, ара ҳамч ала иҟаҳҵартә иҳалшо, убри зегьы акагьҳажьуам. Ақыҭауаа рымчала рыцқьаратә усурақәа мҩаԥган ақыҭа агәаны, уи акәша-мыкәша иара убас амҩа ҿықәқәа рҟны. Есышықәса нанҳәамзаз ақыҭаҟны имҩаԥысуеит ашьапылампыл азы ачемпионат. Уи азы араҟа ахәмарырҭа адәы азырхиара иаҿуп. Аусурақәа ихы рылаирхәеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Алиас Акаба. Ари аусқәа ирызкуп, абра есышықәса имҩаԥаҳгоит ачемпионат, аибашьра аналагаз амш аҽны иааҳартуеит иара ачемпионат, аибашьраан иҭахаз аҷкәынцәа рыхьӡала иааҳартуеит, абра ари атрадициа ус инҳажьыр ҳҭахӡам. Ҳаԥхьа иахьа абра Ҷлоу рыҷкәынцәа ара изныкымкәа, иҩынтәымкәа еизаны рхатә џьабаала иаҿуп, абри зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, зхала зырхуа зегьы, уи аӡә даамзар ауеит, аха материал ҳасабла иҳацхрааз аҷкәынцәа акырӡа ирацәоуп иахьа уажәраанӡа абри амҩаԥгара азыҳәан. Иара убас азырхиара иаҿуп анапылампыл асырҭа, уи наҷыдангьы атрибуна ахыб ақәырҵоит. Ари ахыб, нас, иара ари кыр ӡӡоит игылоуижьҭеи, ахыб ақәӡамызт ара, ҳашкол ааскьазны ахыб ҳзырыԥсахит. Нас инхаз абзиақәа алаҳхын, егьин абригьы алаҳхыбып ҳәа ус изхыбуагь дара ара ақыҭаҿы инхо ауаа роуп, рхатә џьабаала иаҿуп ахыбра. Ари иара атрибуна, нас, ара ажәытә, нас, аныҳәа дуқәа мҩаԥыргон, нас, маи 10 ани ари аҽыррақәа мҩаԥыргон, егьиуан, ажәлар абра иҵатәан, аиҳабыра анааиуазгьы абра иҵатәон, нас, абас трибунак аҳасабала иҟан. Аха аибашьра аалгеижьҭеи абас хыбда игылан, иахьагьы убри, нас, иақәҳҵогьы ҳаныманшәалаха наҟ иаҳхыбып ҳәа ус ҳаӡбеит. Ақыҭаҟны аусурақәа мҩаԥыргон ҳабла-ҳабланы ишаны. Дара иазгәарҭон арыцқьаратә усурақәа ҭакԥхықәрала ишрызнеиуаз. Ҳара, ақыҭа ахаҿра аиӷьтәра ҳазҿлымҳазароуп, уи азы досу иҳалшо зегьы ҟаҳҵароуп ҳәа азгәарҭон дара. Шамаха шәахьынаԥшы-ааԥшуа шәа ижәбоит, шьоукы ана ашкол авара иҟоуп, шьоукы ҳқыҭа иакәшан абас арыцқьара цо. Ари бзиоуп, даара ибзиоу усуп. Ари еидгылароуп, ари еизааигәароуп, ари арҽеироуп. Абри еиҿкааны ҳара ԥасагьы ҩышықәса раԥхьа абарҭ аԥсақәа ижәбо зегьы зегь каҿаны, иҵарффаны, иԥшӡаӡа абас иҟаҳҵахьан. Ара насгьы уажәы иҳаздыргыло ижәбоит ана шәахьынаԥшуа. Ауахәама хазына ҟаҵаны уи знапы зыркыз сикәыхшоуп Логәуа Ҭемур Леоник иԥа, ибзоурала уигьы ахазына ҟаҵаны игылоуп. Абарҭқәа зегьы неиҿырԥшны Ҷлоу сгәы иаанагоит сара, абыржә ҳажәлар еидгыланы иҟарҵо даара ихәарҭа дууп ҳәа. Ҷлоу ақыҭа ауааԥсыра еидгыланы, шамахамзар, есышықәса ас еиԥш иҟоу аусурақәа мҩаԥыргоит. Аусурақәа ирылызшәаны ақыҭа ахаҿра цқьахоит. Ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа ҿырԥштәык аҳасабала егьырҭ ақыҭақәа ишьҭыркаар рылшоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.